Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Архонкӕйы рынчындоны туаггуыры хӕтӕлы куысты абон фӕзынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Дыууын минутмӕ хӕтӕл баивтой. Уыцы рӕстӕг рынчынтӕм туаггуыр хӕццӕ кодта ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Беслӕны фӕндӕгты цалцӕгӕн рахай кодтой 70 милуан сомы федералон бюджетӕй. Егъау рацарӕзтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Беслӕны сӕйраг уынгтӕ. Кӕм систам тыллӕг, уый мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй зӕххынгонд сты. Сцӕттӕ кӕнӕм уалдзыгон куыстӕн ногӕй дарддӕр. Фӕззыгон куыстытӕ Цӕгат Ирыстоны фермерон хӕдзарӕдты сӕ тӕмӕны бацыдысты. Аграритӕ ӕмбырд кӕнынц сӕ тыллӕг, бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Срӕмыгъды тыххӕй хъусынгӕнинаг ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иумӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъусынгӕнинаг разынд мӕнг. Раздӕр фӕзынд Алания Мол кусджыты эвакуацийы тыххӕй информаци. Бынаты ӕвӕстиатӕй балӕууыдысты ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Специалисттӕ бӕстыхай басгӕрстой, фӕлӕ дзы тӕссаг ӕмӕ зӕрдӕхсаинаг миниуджытӕ не ссардтой. Архонкӕйы рынчындон абон коронавирусӕй рынчын пациентты нӕ исы. Райсомӕй дзӕбӕхгӕнӕндоны туаггуыры системӕйы куыст чысыл фӕкъуылымпы. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ сраст кодтой. Рынчынтӕм хӕццӕ кодта туаггуыры ӕмбӕлгӕ бӕрц. Фарстайыл бынаты куыстой вице-премьер Александр Реутов, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ, бӕлвырддӕр ме мкусджыты ӕрмӕджы. Пока ничего не знаю. Но врачи тоже не объясняют пока ничего. И не выходят, и не поднимают трубки. Не знаю. Архонкӕйы рынчындоны исӕн хайады цур ӕрӕмбырд сты ковидӕй рынчын пациентты бинонтӕ. Рӕстӕг 11 сахаты ӕмӕ 30 минуты. Тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕтӕ дыууӕрдӕм кӕнынц. Рынчынты ӕндӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм ласынц, цӕмӕй туаггуыры системӕйы куыст фӕрогдӕр уа. Райсомы фараст сахатыл туаггуыры хӕтӕлы куысты фӕзынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Дыууын минутмӕ хӕтӕл баивтой. Уыцы рӕстӕг рынчынтӕм туаггуыр хӕццӕ кодта ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Никакой поломки в системе не было. Была только проблема с закачкой кислорода, которая оперативно была решена. Ни на секунду кислородная система свое действие не прекращала. Сам был в 8 утра здесь. Сейчас кислорода больше тонны. Все понимаем, что нагрузка на систему очень высокая, поэтому с целью оптимизации кислородного расходования часть пациентов переводится в другие лечебные учреждения для равномерной нагрузки на систему. Сегодня мы ожидаем еще одну поставку. К вечеру приедет еще 16 тонн кислорода и также будет загружена система. Система работает, она и работала, не прекращала, она работает в штатном режиме. Никакой кран там не ломался. Заправочный шланг, просто резьба обошлась, провезли шланг новый, закачали, все нормально работает. Ни на миг она не останавливала систему. До сих пор она работает спокойно. То есть штатно Это работаете? Штатно работает. Подача постоянно идет и не прекращалась она. Туаггуыры системӕйы куыст сбӕрӕг кӕнынмӕ Архонкӕмӕ ӕрцыд вице-премьер Александр Реутов. Рахастой уынаффӕ, цӕмӕй рынчынты ӕндӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ ма ласой. Райсомӕй дзы уыд 93 пациенты. Уыдонӕй дыууын фондзӕн се нӕниздзинады уавӕр тӕссагдӕр уыд, ӕмӕ сӕ Ӕрыдоны горӕтгӕроны ӕмӕ республикон клиникон рынчындӕттӕм раивтой. Мы решили, что наиболее тяжелых пациентов, которые требуют высоких потоков кислорода, целесообразно перевести в другие лечебные учреждения. Это Республиканская клиническая больница, Ардонская центральная районная больница. Часть пациентов пойдет в пригород, какие-то пациенты остаются здесь. Обошел всех больных вместе с докторами, со всеми больными побеседовал. Да, конечно, есть недовольство родственников, но понятно, что если твой больной тяжелый, всегда хочется так, как ему лучше. Есть недопонимание со стороны родственников, но это тоже абсолютно понятно. У меня здесь лежит отец уже 4 недели сегодня. Здесь врачи от Бога, клянусь, им цены нету. Они его вытащили пару раз с того света, им нету цены. Хъуыддагмӕ республикӕйы хицауад ӕппынӕдзух йӕ хъус дары. Ныртӕккӕ медицинон уагдон кусы ӕнӕкъуылымпытӕй. Рынчынтӕ та ифтонггонд сты туаггуырӕй. Мы контролируем, насколько это возможно, контролируют лечащие врачи, главные врачи, насколько это возможно. Мы ежедневно в больницах, ежедневно отслеживаем всех под ситуацию, ежедневно отслеживаем пациентов. Дзадзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕйнӕ фӕндзай мин сомы райсдзысты За оборону Ленинграда майданӕй жителю блокадного Ленинграда нысанӕй хорзӕхгонд чи сты, уыцы ветерантӕ. Иухаттон фиддон президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ бафиддзысты ноябры пенсиимӕ кӕнӕ ӕндӕр социалон ӕххуысимӕ иумӕ. Цӕгат Ирыстон ӕмбӕлы 10 пенсиисӕгӕн. Ахӕм ӕххуыс баст у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Ленинграды «Дорога жизни» куы бакодтой, уыцы бонимӕ. Блокадӕйы рӕстӕг ацы фӕндаг адӕмӕн уыд хойрагӕй ӕмӕ фӕцӕрынӕн ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕй сифтонг кӕнынӕн иунӕг фӕрӕз. Беслӕны фӕндӕгтӕ дарддӕр цалцӕг кӕнынц. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц горӕты райрӕзты генералон планы фӕлгӕты. Планмӕ гӕсгӕ базилдзысты сӕйраг уынгтӕм. Сӕ иу Ленины номыл уынг. Ам фӕндаджы уаццаджы иу хай ныридӕгӕн эксплуатацийы радтой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг балӕудзысты Энгельсы номыл уынгмӕ цӕуӕг фӕндаг халыныл. Объект хъуамӕ цӕттӕ уа афӕдзы кӕронмӕ. Иуӕй-иу рӕтты дзы ныридӕгӕн фӕзындысты фӕндаггон нысӕнттӕ. Егъау рацарӕзтмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Широкая зӕгъгӕ уынг ӕмӕ фӕзилӕн Кооперативная. Беслӕны цалцӕггӕнӕн куыстытӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 70 милуан сомы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн уыд, къуылымпыдзинӕдтӕ чи ййафы, уыцы арӕзтадон объекты фӕдыл дзуапдӕттӕг кусджытимӕ ӕмбырд. Хицауады уӕнгтӕй уӕлдай дзы архайдтой подрядон организациты минӕвӕрттӕ. Бӕрнон кусджытӕ лӕмбынӕг ӕркастысты, бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ цы объекттӕ арӕзт нӕ цӕуынц, уыдоны уавӕрмӕ. Архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константинӕн амынд уыд контракт бафыссыны размӕ уал куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты финансон авналӕнтӕм лыстӕгдӕр кӕсын. Дзырдтой ма бирӕвӕрсыг спортивон комплексы арӕзтадыл Ӕрыдоны. Ам уавӕрмӕ афтӕ зӕрдӕ не хсайы. Тагъд рӕстӕджы дзы сӕвӕрдзысты ног лифт. Ӕрӕджы дзуапдӕттӕг кусджытӕ баныхас кодтой Карачаровскы механикон заводы разамонӕг Дзиуаты Алыксандримӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Кировы районы Ставд-Дурты культурӕйы галуаны арӕзтад та фӕстиат кӕны 35 бонмӕ. Уӕвгӕ аразджытӕ ныфс бавӕрдтой, объект афойнадыл цӕттӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй. Фӕндӕгты цалцӕджы рӕстӕг ӕргом здахдзысты адӕмы курдиӕттӕм. Курдиӕттӕ бахастой пырх фӕндӕгты картӕмӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕндзысты фӕндӕгты арӕзтады 2012 азы пъланмӕ гӕсгӕ. Проект аразджытӕ сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Афтӕмӕй фидӕны аз специалисттӕ рацараздзысты фӕндӕгты 56 мин километрӕй фылдӕр. Уыдонӕй 33 мин километры ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты программӕйы фӕлгӕты. Ӕхсӕз объектӕм ӕргом аздахын Курдиӕттӕ балӕвӕрдтой бынӕттон хиуынаффӕйады кусджытӕ ӕмӕ хуымӕтӕг цӕрджытӕ. 2012 азы ма фӕнд кӕнынц цыппар хиды сног кӕнын. Сты заууат кӕнӕ кӕлӕддзаг уавӕры. 2017 азӕй фӕстӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронтмӕ цӕрджытӕй ӕрбацыд 228 курдиаты. Уыдонӕй 42 объекты ныридӕгӕн банывыл кодтой, цыппар объекты фӕнд кӕнынц ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ ӕркӕнын хӕстӕгдӕр дыууӕ азмӕ. Ноджы 11 объекты документацитыл та хъӕуы нырма бакусын. Уый тыххӕй хъусын кӕны фӕндаггон инфраструктурӕмӕ транспорты хӕдзарады разамонӕг Солиты Тариэль. Абон ӕгас Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц адӕмыхӕттыты хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ иудзинады бӕрӕгбон. Уый фӕдыл республикӕйы цӕрджытӕн арфӕ ракодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бӕрӕгбон нысан кӕны нациты хсӕн иудзинад, кӕрӕдзиуыл аудындзинад ӕмӕ адӕмы бастдзинад. Ахсджиаг у, цӕмӕй алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ сӕ историон уидӕгтӕ ма рох кӕной, сӕ культурӕ ӕмӕ ӕнусон бастдзинӕдтӕ хъахъхъӕной. Ацы бон ӕгас бӕстӕйы дӕр фӕаразынц алыгъуызон культурон мадзӕлттӕ, фӕархайынц дзы хицауад, аргъуан ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Фӕлӕ ацы аз дӕр та пандемийӕйы аххосӕй уыцы мадзӕлттӕ фӕкъуылымпы сты. С чего начинается Родина? Ахӕм сӕргондимӕ ӕгас бӕстӕйы цӕуы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты флешмоб. Алы регионы дӕр фронты активисттӕ кӕсынц ӕмдзӕвгӕтӕ мадӕлон ӕвзагыл. Акцийы бацархайдта Цӕгат Ирыстон дӕр. Михаил Матусовскийы ӕмдзӕвгӕ бакастысты республикӕйы адӕмон артисттӕ Дзӕхойты Зӕлинӕ ӕмӕ Цӕриаты Валерий. Ӕмдзӕвгӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг, поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Баситы Зӕлинӕ. Цӕмӕй нын Фыдыбӕстӕ райдайа йӕ абеты аив нывӕй. Ӕнувыд ӕмбӕлттӕй кӕй уарзонад нӕ зӕрдӕты хастам фӕрнӕй. Кӕнӕ та нын райдайы зарӕгӕй, кӕй кодта нын арӕх нӕ мад. Хъысмӕты цыфӕнды фӕлварӕнты, цӕмӕй вӕййы фидар нӕ цард. Цы у цымӕ махӕн Фыдыбӕстӕ? Фӕхсбандон нӕ кӕрты кӕрон? Сыфтӕрджын бӕрзбӕлас цъӕх быдыры кӕй дауы рӕуӕг дымгӕ хцон. Кӕнӕ та нын райдайы сауцъиуы зӕлланг зардӕй уалдзыгон бон. Нӕ хъӕуӕн йӕ фӕрсты зӕхфӕндагӕй кӕй дӕргъӕн нӕ зыны кӕрон. Цы у цымӕ махӕн Фыдыбӕстӕ? Ӕхсӕвыгон рудзгуытӕй рухс. Мӕ фыдӕн йӕ зӕронд ӕфсӕддон худ кӕм фестад йӕ сӕрыхъуын урс. Кӕнӕ та нын райдайы поезды ӕфсӕн цалхы скъӕфгӕ хъӕрӕй. Фыццаг уарзты цинхӕссӕг сомыйӕ, ӕвзонг мӕ бӕллиццаг фӕндтӕй. Цӕгат Ирыстоны быдырты куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Республикӕйы аграрон кусджытӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнынц. Нартхор кӕддӕриддӕр нымад уыд быдыры паддзахыл. Уымӕ гӕсгӕ йын Ирыстоны дӕр, сыхаг регионты дӕр уӕлдай кад кӕнынц. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ бацархайдтой нартхоры куыст кӕнынӕн сӕрмагонд системӕйыл. Равзӕрстой, алыгъуызон ӕрдзон уавӕртӕн фӕразон чи уа, нартхоры ахӕм мыггаг. Ныр аграритӕн сӕ куыст къуылымпы кӕны. Уый низы аххосӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ам Фарныхъӕуы быдырты зӕлы йӕхи симфони. Иуварсӕй кусӕг техникӕйы хъӕр цӕуы. Нартхор згъӕлы ӕмӕ йӕ уӕзласӕн машинӕйы гуыффӕмӕ калы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ дзы бацӕуы 30 тоннӕмӕ хӕстӕг. Авд тоннӕйы иу гектарӕй ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд агрофирмӕ Фарны къухы. Уый ӕрмӕст ацы аз. 600 гектарӕн йӕ фылдӕр хай ныридӕгӕн бафснайдтой, баззад ма дзы 130 гектары. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕн стыр ӕххуыс у нырыккон техникӕ. Йӕ размӕвӕрд хӕстӕ ӕххӕст кӕны хорз ӕмӕ тагъд. Ам фыццаг аз ныссадзынц нартхоры хуызтӕй иу пионер, зӕгъгӕ, ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, ацы нартхоры мыггаг ӕрдзон уавӕртӕн у фӕразон. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ратты хӕрзхъӕд ӕмӕ хъӕздыг тыллӕг, донцух куы вӕййынц, уӕд дӕр. Уый фӕрцы нартхоры дзенкъортӕ сцӕттӕ вӕййынц. Хуссайраг нартхор донуарзӕгой культурӕ у. Дзырдӕн зӕгъӕм, иу ӕфсирӕн йӕ ныссадзынӕй йе сцӕттӕмӕ бахъӕуы 200 литры дон. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та 70 000 ӕфсирӕн бахъӕуы 14 000 тоннӕйы дон. Уымӕ гӕсгӕ быдыртӕн къӕвдатӕ тынг ахсджиаг вӕййынц. Рахизфарсы районы нартхор ныссагътой 18 000 гектары фӕзуатыл. Уыдонӕй 5000 гектары ныридӕгӕн бафснайдтой. Куыстытӕ фӕкъуылымпы сты боныхъӕд кӕй февзӕр, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт тыллӕг афойнадыл ӕфснайд не рцыд. Кӕм систам тыллӕг, уый мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй зӕххынгонд сты. Сцӕттӕ кӕнӕм уалдзыгон куыстӕн ногӕй дарддӕр. Ацы зӕххытӕ рагӕй уыдысты хорз зӕххытӕ сты, фӕлӕ сӕм куы нӕ зилай, уӕд ӕй уӕдӕг зонут, зӕххӕй ницы систдзынӕ. Кусӕм ӕмӕ цы бакӕнӕм, йе нартхор махӕн у нӕ сӕйраг культура, нӕ сӕйраг. Йе нартхор кӕй сисӕм, уымӕй адӕмӕн фидынц мызд дӕр. Фидӕм фиддонтӕ, хъалонтӕ, иууылдӕр фидинаг сты уыцы тыллӕгӕй. Ӕмӕ цас фылдӕр сисай, уыйас адӕмӕн дӕр сӕ фиддонтӕ, стӕй уӕ сӕ мызд дӕр уыдзӕни фылдӕр. Нартхорӕй уӕлдай ма Рахизфарсы районы садзынц уалдзыгӕндтӕ ӕмӕ фӕззыгон культурӕтӕ. Уыдис ма нӕм уалдзыгон хъӕбӕрхор дӕр. Уый дӕр нын радта хорз тыллӕг. Уыдис ма нӕм сысджы дӕр. Ӕмӕ уый дӕр радта, ну, хорз тыллӕг радта уый дӕр. Херна мӕнӕ халсар дӕр уыдис, фӕлӕ нӕ бахъыгдардта мӕнӕ хус рӕстӕг. Хернын куы уыдаид гӕнӕнтӕ, мӕнӕ донхорыг зӕххытӕ нӕм нӕртӕккӕ мӕнӕ именно кӕм уыдысты халсарты, уым нӕ бон нӕ уыдис уыцы донхорыг зӕххытӕй пайда кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ систам тынг гыццыл тыллӕг халсартӕй. Фӕлӕ фидӕнмӕ уыдзӕн хӕсгонд стӕм, нӕ бон ис пайда кӕнын донӕй дӕр, ӕмӕ хъуамӕ уӕд истӕмӕйты размӕ рацӕуын. Агропромышленнон комплекс иннӕ къабӕзтау пандемийӕйы рӕстӕг цавӕрдӕр цӕлхдуртимӕ сӕмбӕлд. Фӕлӕ кӕд хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ зын уавӕрты кусынц, уӕддӕр хорцухӕй нӕ уадзынц республикӕ дӕр, фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕ дӕр. Хоры нӕмгуытӕ хӕццӕ кӕнынц Иран, Турк ӕмӕ Сомихмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон ТВ-ы стауын зӕгъын ӕнӕниз ут, уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.